Дыууын иу милуан сомӕй фылдӕр рахай кӕндзысты стурвос рапарахат кӕнынӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды. Сӕрмагонд субсидитӕ хъуамӕ радтой куыстуӕттӕн дӕр. Ӕнӕуый хъӕууон хӕдзарады рӕзтӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис. Регионалон программӕ «Агростартап»-ы дӕр ӕнтыстджынӕй кусынц. Йӕ фӕлгӕты нӕ республикӕйы фермертӕн аразынц ног фадӕттӕ. Ис сын сӕхи хъӕууон хӕдзарады алыхуызон къабӕзты бафӕлварын. Бӕлвырддӕр Къутӕрты Аидӕ радзурдзӕн. Дзанӕгаты Алан у фермер, кӕны стурвосы куыст. Ӕрӕджы йӕ къухты бафтыд бацархайын программӕ «Агростартап»-ы. Ацы программӕ ӕххуыс у хъӕууон хӕдзарады фыццаг хатт чи райдыдта фӕллой кӕнын, уыдонӕн, ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай амалхъом адӕмӕн дӕр. Аланы бафӕндыди, йӕхӕдӕг цы фос дары, уыдонмӕ ма ноджыдӕр бафтауын. Минсельхозмӕ бацыдтӕн ӕмӕ сӕ бафарстон, афтӕ-афтӕ цавӕр гӕххӕттӕ хъуамӕ ӕрӕмбырд кодтон мӕ афтӕмӕй. Мӕ цал рӕстӕгмӕ гӕсгӕ цас кусыс? Мӕнӕ кусгӕ мӕхи фосимӕ бирӕ цӕрӕнбонты дӕр хохаг адӕм стӕм, мӕ цӕрӕнбонты дӕр фосимӕ архайӕм. Фӕлӕ ма мын грант куы райстон, уӕд ма сӕм 280 голов бафтыдтам. Мӕхимӕ дӕр ма иуӕййас уыди. Хъӕууон хӕдзарады къабазы ӕнцон кусӕн нӕу, зӕгъынц фермертӕ сӕхӕдӕг. Зӕгъӕм, нӕлгоймагмӕ йӕхимӕ дӕр ма уыди фос. Фӕлӕ ма йӕ бафӕндыди, цӕмӕй хъӕуы адӕмӕн дӕр исты куыст сӕ къухты бафта, афтӕмӕй ныртӕккӕ Чермены хъӕуы фӕсивӕд ӕххуыс кӕнынц Дзанӕгаты Аланӕн. Аланӕн ӕххуыс кӕнӕм мӕнӕ ацы аз райста грант фос мӕ бынӕттӕй нӕ уыди мӕ, дам, фӕкӕсут ма йӕм. Нӕ бон цы у, уымӕй кӕсӕм. Уыд мӕ радтой мӕнӕ куыд уынут, йас зӕххытӕ. Дзанӕгаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ кусынц сӕ бон куыд у, афтӕ, фӕлӕ сын нӕ фаг кӕнынц зӕххытӕ. Горӕтгӕрон районы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы хъӕппӕрисӕй хаццоны лӕвӕрд ӕрцыдысты Чермены хъӕуы колхозты раздӕры зӕххытӕ. Уыдон радтой Дзанӕгаты Аланӕн, ныртӕккӕ дзы хизынц йӕ фос. Хинмӕ кӕлӕн хабӕрттӕй сӕ къухтӕм райстой. Мӕ хъӕубӕсты хицауадыл дӕр, нӕхъӕн хъӕубӕстӕй дӕр ссӕуын байдайӕм. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг лӕгӕй-лӕгмӕ мӕхӕдӕг йемӕ ныхас кодтон. Ныфсытӕ бавӕрдта, рӕстдзинадыл хӕст лӕг у. Мӕ мӕнӕ йой ныфси, мӕ гыццыл ӕргом куы раздахит, мӕнӕ тӕккӕ ныццӕвӕн стӕм, дӕлӕмӕ авдсых стӕм нӕхъӕн хъӕубӕстӕй. Хъӕууон хӕдзарады министрады программӕ «Агростартап»-ы фӕрцы Дзанӕгаты Аланӕн радтой 205 стуры. Фӕнды ма йӕ ноджыдӕр йӕ куыст рапарахат кӕнын, фӕлӕ йын уыйас уавӕртӕ нӕй. Пригородный районӕн рахай кодтой 44 миллиона. Ӕмӕ программӕ «Агростартап» кӕсытӕ уыдысты, кӕсытыл дих ӕрцыдис 182 миллионы ӕмӕ горӕтгӕрон райстой 11 фермеры. Уыцы фермертӕ кусынц куыд стыр фосы куыст, афтӕ лыстӕг фосы куыст дӕр, кӕсагы куыст, сокоты куыст ӕмӕ парникты куыст. Агростартапы программӕйы райрӕзтӕн рахай кодтой 183 милуан сомы бӕрц. Грантисджытӕ сты 65 фермерон хӕдзарады кусджытӕ, 33 дзы хауынц хъӕууон хӕдзарадон аст кооперативмӕ. 33 проекты дзы сты фосдарыны къабазы, цыппар та дзидзайы куысты, 16 лыстӕг фосдарынады. Мыдыбындзыты куыст кӕндзысты дыууӕ фермерон хӕдзарады, зокъоты райрӕзтӕн та хъуамӕ саразой фараст хъӕрмуаты. Къутӕрты Айдӕ Битъиты Давид Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.